Dvgá mvshǿr angpv̀npv̀n we mvdv̀mø angí kàshvbóng kèní rá angmaq svng a lòe. Nemàn í nø nemànrì svng tvrà shøl ngut nòe ma. Wedø shøl ò nìnø vní gǿgǿ dv̀ngkùr taq màjàm ni ma. Koqcv́ng gǿ í nø ang svng shvngøtshú gǿ mvdv̀m ring we mø̀í. Kø̀mgøm cv̄n dv́ngshì bø vsvng kagǿ gø ang svng shvngøtshú pè dv́ngte wa í longe. Nvnvm nvchvng gǿ ne taq vl we bvzì svng nø èyv̀ngò nø nà ne taq vl we shǿngdø̀m svng nø rá mèyv́ngshì ma. Nà vne taq vl we shǿngdø̀m svng dv́ng nà mèyv́ngshì ke. Nvnvm nvchvng gǿ kaq vnvm pèá nà ne taq zv́ngshì we bvzì lùng lúngá vtnøng wa nø kadø wá shǿn shvla ni. Nøt vní nøt ècv̀nnøng gø nàá nà ne taqò shǿngdø̀m lùng vzv̀ng èlúshì. Wedv́ng í wa nvnvm nvchvng gǿ angne taqkèní bvzì lùng lúalv́m nàí shø̀m wa èyv̀ng lunge. Luka lèga 6 tut 39 ciq kèní 42 ciq hø mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.